tur semah. Sekaa Drama Gong Barabudaya, Kepolisian Nusa Tenggara. Rumasang ayu bagia manah titiang. Saking asung katelugrahan Ida Sang Hyang Widi Wasa, sida antuk titiang ngaturang carika ring ida dané sinamian. Sakéwanten, panglungsur titiang, gung rena pangampura. Apan janten tuna luih, munjuk lungsur antuk titiang ngaturang carika kadi mangkin. Pamekas, sakananing makakirangipun, suéca ida dané ngampurayang. Para darsika sinamian, mungguing carita sané praya katur mangkin, boya wénten sios. Inggih punika Makejang Anaké Timan. Makejang Anaké Timan. Atang lapan makadi binyul lan guyu. Sakéwanten, asapunapi mungguing daging caritanipun, lédang arsa. Ida dané sareng sami atur titiang nyaksiang malih abos-bos. Dumugi saking pasuécan Ida Sang Hyang Widi Wasa, sida antuk titiang ngledangin pangarsan ida dané sareng sami. Para pamiarsa sinamian, kadi punika murdaning atur titiang. Madak-madik saking panggihaning Ida Sang Hyang Parama Wisésa, maka miwah Ida Betara Betari sami, titiang saking Sekaa Drama Gong Barabudaya, ping kalih ida dané sinamian, ngamangguhin karahajengan.